Cwta 2 funud sydd wedi mynd yma'n ganolfan Cneifio Meirion ers i'r galwad gael ei ollwn. Shearers to your doors, timekeepers ready, judges ready. Ac yma'n hyn y tro yma yn yr adran iau, rownd Cynderfynol, mae Rhys Morris ar 1, mae Harry Owen ar 2, mae Luke Parkhouse o Loegr ar 3, mae Barney Richardson o Loegr ar 4, Rory Owen o Gymru ar 5, ac yn y pen draw mae Billy Powell, bachgen lleol ar 6. Ac maen nhw gyd yn cael hwyl arni, maen nhw 4 oen yn y gorlan yn disgwyl amdanyn nhw. Maen nhw wedi mynd trwy hanner nhw'n barod. Noddwyr y gystadleuaeth yma ydy cwmni Wyn Stays sydd yn cymryd i bwyd ac yn y blaen i ffermwyr wrth gwrs ac yn falch iawn yma yn y sioe fawr o gael y presenoldeb yn noddwyr yma yn cefnogi cystadlaethau fel un yn holl bwysig bod y gwobre yn deilwng ac yn denu'r cystadleuwyr ac yn sicr bod yna gystadleuwyr o safon yma'n hyn fel y bachgen yma fan hyn. Billy Powell ydy hwn yn mynd lawr y goes na yn taclusor ychydig bach a wedyn ystod reit hir rownd y cefn ar gyfer y tansail ond pen arall wedyn i'r rhes mae gennym ni Luke Parkhouse o Loegr yn gorffen ystodiau hirion ar yr ochr ddiwetha na i Rory Owen yma hyn ac wedyn ar 5 Rory Owen bron iawn a gorffen y goes ddiwetha na lawr a bo rwan, mae o'n anelu at y nesaf, mae o'n meddwl am y nesaf, mae o'n gobeithio bod i partner o'n o gorlan ymdal y nesaf yn barod ar ei gyfer o lawr a hi, lawr y twll rwan, a dyma fo, chweld y ddau o'n nhw yn y llun rwan, trafferth roed i lawr, mae'n colli amser yma na, wrth gwrs, yn stryglo'r ychydig bach i gael ei lawr y twll. Cartrefol iawn ydi arddull Rhys Morris yma'n hyn ar stondin 1 ac yn tynnu'r llunyn i ddiffodd yr injan rhag ofn. Chi bidio gadael yr injan yr rhedeg rhwng bob un, neu fyddwch chi wedi malu'r handpys a torri'r grif mewn dim. Dyna ni, mae cymaint o bethau feddwl amdanyn nhw yn y broses Cneifio yma. Anodd i chi gredu ydy'r gwir, ond canolbwyntio ydy'r gamp ac yma'r 6, dyna'n union be mae Oli Powell yn ei wneud. Billy Powell yn ddrwg yna, da ni wedi gweld Oli Morgan gyda. Billy Powell ydy hwn yn tacluso ar gyfer y goes ôl na. Ydy o mynd i fod yn cyntaf i orffan na, mae gen fo un ar ôl yn y gorlan, ond mae'n 2 dafad allan gen bob un o'n nhw rwan, ac felly mae nhw'n sbio lawr yr rhes, dwi'n siŵr y partneriad yn y gorlan ac yn deud aros di, wyt ti'n oreit, paid a poeni, paid a panic, dal ati, aros yn daclus, lawr y goes rwan. Mi welwn ni Harry Owen ar 2 yma'n hyn, yn gwneud job dda iawn ohoni, ac yn ennill amser yma'n hyn, ac yn cadw'r oen a dan reolaeth, a wedyn cychwyn rwan, mae Billy Powell ar ei bedwerydd. Mewn a Harry Owen ar gyfer yr oen dwytha, lawr y bol bydd o'n mynd nesa, ond yma'n hyn rwan, a ni'n cael golwg ar y Barney Richardson o Loegr ar 4, yn cael hwyl arni, ac yn mewn tu ôl iddo fo, mae Luke Parkhouse, bachgen arall o Loegr, sydd hefyd wedi trafferthu i ddod yma. Diolch am y bechgyn yma sydd yn bodlon trafeilio. Maen nhw'n nabod i gilydd yn dda erbyn hyn, ac bydd o'n nhw'n nabod i gilydd yn well dros y cyfnod cystadlu. Mi fydde yna ffrindiau oes yn cael eu creu yma yn y sioe fawr. Ond ar un ar hyn o bryd, Rhys Morris ydy'r bachgen yma tra ten arall ar Billy Powell, da ni'n sbio rwan ar 6. Ydy o'n mynd i orffen gyda na? Mae o wedi colli rheolaeth ar yr oen unwaith eto ar yr eiliad dynged benol yn anffodus, ond stodiau hirion oedd gen o fo mewn golwg beth bynnag. Ac gen o chydig bach o amser, mae o yn taflu dyn, a mae'r nerfau yn dangos yma hyn gen y bechgyn ifanc yma, dwi'n siŵr ar y llwyfan mawr yma, bod nhw wedi bod yn dioddau chydig bach o nerfau, ac mae o wedi colli chydig bach o amser sy'n golygu bod Harry Owen wedyn ar stondin 2 yn gallu dodi ar brig ac o ran cyflymdra, mae o'n edrych yn dda iawn. Ydy, lawr, 1, 2, 3 ar y goes hir na mae yna rwan. Wel, mae'n edrych yn debyg bod Harry Owen yn mynd i wneud y dda iawn yma hyn. Mae'r lleill yn mynd gyrraedd i fynd i mewn, ond da ni'n canolbwyntio am eiliad eto ar Harry Owen, a mae o'n troi. Rhoi bys ar y botwm na. Llongyfarchiadau Harry Owen sy'n mynd â hi o ran amser yn y gystadleuaeth yma. Gadw ni lygar ar y gweddill bob bynnag, a botwm coch y fan hyn ar 6. I Billy Powell, ac o'n i bai bod wedi colli rheolaeth ar yr oen na, mi fysa fynta wedi gorffen yn agos iawn os nad yn gynt na Harry Owen, dwi'n siŵr. Dyna fel mae pethau yn digwydd yma yn y sioe fawr, a chi'n gwybod beth sy'n rownd y gornel, un llithriad bach, a mi allu bob peth fynd yn chwalfa. Rwan ta, Rory Owen ar ôl fan hyn, rwan a gwrthi ochr o nesaf o Barney Richardson ac ar un hefyd, mae'r Rhys Morris, ond Rory Owen, fan hyn, Barney Richardson di hwn, sydd yn gorffen i Loegr. Da iawn.
a sbio fyny ar y sgorfwr, cadw llygad, a wedyn rownd â ni rwan i weld Rhys Morris fan hyn, cadw amser yn dda, fidio'r rhithro, rwan mae'n gwybod ydi, ond mae'n mynd i fod y gyntaf o ran cyflymdra, felly canolbwyntio ar y taclusrwydd, a'r un peth sydd yn wir fan hyn i Rory Owen. Mae yna bwysau, wrth gwrs, maen nhw'n teimlo, diaw, dwi ar ei holi fan hyn, ond rwan ydy'r amser i ganolbwyntio daclusrwydd ac i colli'r canolbwyntio yna a'r rhithro yn sicr. Dyma ni rwan, Rhys Morris ydy'r bachgen yma. A mae'r boes yma wedi cneifio nifer fawr o ddefed, ond mae'r teimlad yn wahanol yma ar llwyfan y Sioe fawr. Botwm coch gan ddofynta. Ysbaid o dawelwch o diwedd. Fi hon ddim eisiau mynd lawr y twll gan ddymynta, ond yn ôl â ni rwan i gael golwg ar steil, ar arddull y Rory Owen yn gorffen. Gynta rwan yn gwybod sy'n neb ar ôl ond y fo, felly yn ofalus iawn, yn cymryd i bwyll, wneud siŵr bod o'n gwneud job iawn o'n ni. A mae'n edrych yn dda, taclus iawn. A llyfrchad mawr efo, a mae'r gynulleidfa yn werthfawrogol dros ben. Fel dylan o fod, maen nhw'n gweld gwaith cain o'i blaenau.